Akt pierwszy. Oto Tamino, egipski książę starożytnej krwi. Zbłądził, zmylił drogę i choć tego jeszcze nie wie, wszedł na ścieżkę ku wielkiej przygodzie. Witaj w świecie królowej nocy. Stawiaj kroki bacznie, nie znaj strachu, nie trać nadziei i nie zapominaj, że podążasz własną drogą. Naginaj świat do twojej woli i nie daj się zatrzymać. Słyszysz ten złowieszczy syk? To pewna śmierć pełznie w twą stronę. Uciekaj w te pędy, Tamino. Znajdź kryjówkę, albo spotka cię koniec w zimnym uścisku wężowych splotów. Szybciej! Uciekaj! Szybciej! Szybciej! Uciekaj! Biegnij!
Szybciej! Uciekaj! Gadzi wzrok mrozi błękitną krew w żyłach Tamino. Na scenę zdarzeń wchodzi mroczne trio. Gini, poczwaro! Poddaj się naszej mocy! Triumf! Zwycięstwo! Wiktoria! Ocaliwszy księcia, trzy wiedźmy, damy dworu Królowej Nocy, zostawiają śpiącego Tamino i odchodzą pokłonić się u stóp tronu i zapowiedzieć władczyni przybycie niespodziewanego gościa. A tam Papageno, dworski ptasznik jej wysokości Królowej Nocy. Z oddali wiatr niesie trwożne krzyki Tamino. Co robić? Biec z odsieczą? Czy uciekać, gdzie pieprz rośnie? Książę Tamino budzi się, a magiczna kłódka zatrzaskuje się na kłamliwych ustach Papageno. Czy to sen jeszcze, czy już jawa, myśli Tamino, gdy jego wzrok pada na ukryty w srebrnym medalionie portret Paminy, jedynej córki Królowej Nocy i najpiękniejszej istoty, jaką nosi ta zapomniana przez ludzi ziemia. Ale chwila trwa krótko. Zamyka się wieczko medalika, a otwiera nowy rozdział.
Odnajdź medalion. A kto wie, może uda ci się znaleźć szczęście.